Non malom Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik apharman ke-ongdung rat chari asong atum pen prekjam adim along penang mei padoponlo. Lapuson amei kepadodam ahut Langhin BJP a-candidate Bili Mohan Khaklari abang vote kerek amei along lampar ningjejet pusi pherangke athengno ex KPLT Gobindro Teron ahin pen nangpachinidun. Langhin pen BJP candidate Bili Mohan Khaklari Karbi arong kelut ahut vote kerek amei tong nangkapado ma nangkachipindak aphanlo pusi ning kipung pen lamthe chepaklangpon. Ke-ongdung Karbi ahavar along kedam pen netum BJP atum ke Langhin along ke Karbi avote ke nangne, Karbi avote avedet pusitame hai-ut, lapuson alamthe si vote kerek amei along Bili Mohan Khaklari pen ningjeponver. Lasi lapuson pulote ili Langhin along ke Karbi arat ke thang ale ave asonsi alanglitum Boro akhei mate Langhin BJP pen kachotoidun Bili Mohan Khaklari pen ke nanghotpondetlo. Lasi nelitum Poisa Ingti mate Langhin Adarsha ahavar atum ke BJP rat chari asong aphan ke kroi thekthe, lasi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along ke kedo-an avote sitame nelitum ke APHLC arat chari asong alongsi cherap chetodunpo puta pherangke athengno barim KPLT klembangphu Gobindro Teron pen lamthe nangpachinidun. BJP atum meeting nangpadolo, alangli Bili Mohan Khaklari alangli meeting nangdolo, anparte alangli along along meeting dodam ke Karbi arong si meeting dodamlo te alangli vote kachorek aphansi kevang ma mate nangchipindak aphansi kevanglo alangli. Ante alangli vote chorek aphan pote alangli dak nangchipindak nangne. Ante je dak Langhin along ke nangtum Karbi avote nangpipedet ta neke haivekji pu alam alangli along along dak nangchipindaklo. Lapen dothulang, hala dak doi dak ahavar along sitame neli hodaksi do. Dak Poisa Ingti rong ahavar along a-meeting nangdo abangke neli chetongdunlongledetlo. Doi dak along abangke neli hodak dodunkok. Amatsi neli a-comments arjudunlaplo. Amatsi ke neli alangli hodak keningje tang kangta lason. Nangtum vote nangpipedet ta neli ke haivekji, nangtum Karbi avote nangne pusi alangli ningje kang. Ante lasonlo mate, ilitum lason alangli keningje kang pulote, ilitum khei hijat mate alangli aron nangthak mate Karbi aphan nangkelang sele nangketurji aphansi alangli lason aron keningje kanglo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.